Qab cov ntaub sov tes. Muab ua kom sab zog tau mas, lub rooj ko na. Ua kom sab zog laib mas. Cov nyob hauv lub hnab ko ces yog cov mov su hab kab su. Txoov ua sab tom txiv kwj hab. Ua yog me muab sab dhau. Ua tsaug na, ua tsaug me tuaj na. Ua ib me ntsis, ib me ntsis li kws 2 moos los peb mus meb rov qab tuaj na. Peb tsis muaj leej twg meb rov qab tuaj. Koj qhov rooj tsheb, koj txoj qhib, koj qhov rooj tsheb no koj qhib. Mas mus koj. Noj Pov, pab koj kuv lub, koj ob lub pob tw tsheb ntawm koj. Tsawm. Nws yeej kuv yuav tau ob khej pem xij lub lub rau huv es pais no ces mam muab plos meej rau. Rau qhov puab yeej tas puab tsis haus npias no ces peb tsis yuav npias pem pab. Ob khej pem xij, ob khej yog 36 poom, 36 poom. That's what Magic is. But no, that's what Yu-Gi-Oh is. Magic is not like that. Magic, you can still win when you play beatdown. Oh, not anymore. They come off like three. In Commander, like if you play Standard, yeah, beatdown, you can still win. But if you play Commander, No, the wind is making my eyes hurt. That's 100 cards. That's a lot of cards. But then the more you buy, the more you're investing in that card. In the long run, it'll make money. That's what Magic is. Like, you know how one card is like, you buy like a card that's like $5. Oh, yeah, yeah. If it's really good, in the long run, that price of that one, the value of it is not. Thank you neb tuaj na. Thaum ub muaj muaj kab mob neb tuaj kuv cem cem nej tiam sis mas tsis yog kuv phem phem, muaj muaj kab mob. Kuv thiab tias kom nej txhob tuaj, kab mob dhau nej mam tuaj no, yog no kab mob dhau ces neb tuaj nej tau mas. Hais tias nej tias ua cas pheej ib leej lawv niam phem ua luaj li. Ban cards unless it broke the format. Standard, once it goes into standard, price goes up. Once it's out, it goes down. Ua li kuv ua xwb na. Txhob txwm noj, kuv muab nej tsa, kuv txhob noj. Yog kuv ntseeg kuv amen. Honestly, like, he told me that, like, man, that's kind of BM, man. Yeah. Koj yog tus xeem, koj tus xeem, tus xeem ha. Tus xeem tus. Peb cov tua ces yus yau, yus yau ua si yus tua tij puaj. But yeah, the fact that He hasn't had oil changes for so long. Nyas muaj nyas, ib txuj kev qha tsis tau. Depending on how everything goes, most likely, Yuav rov qab los txog vaj tsev kuv ob tug lub meej mom los has tas ob tug sib sau ua ke kuv los has tas tsuas muaj tsawv paj txi txiv mus nyas tom ntej xwb, yog li tuaj txog tsav no peb noj, peb txhob muab tej zaub tej mov no koj tso peb txhob tsis tu koj siav koj thiab nej txhob tso peb txhob tsis tu muab tej zaub tej mov no peb yuav cog tuaj ntawm txiv txiv zoo tsis nkaus. Ces noj nyas ces peb xav li. Mus nqa ib lub nab khib nyiab tuaj. Noj dab noj, peb noj, noj noj lawm suav dlawg noj puas tav no ces Nyab nuav laug tsis quav ntsej li los? Laug tsis quav ntsej tuaj kov li los? Ua, nws twb tsis pub mej tuaj. Ob hnub es wb tas kom tswv xeem puab tuaj nyob tsev tos nyab no nws twb tsis pub puab tuaj li, tab sis mas Xyooj Pov los peb yeej tus tub Pov na yog Pov hu na Florida tuaj rau xeem puab, tas kom puab cia tuaj na puab txhaj tuaj xwb ho. Ces ua li kuv has nws tsis paab nyaj los yog nws txhob ua phem phem nws tso cai rau mej tuaj na. Yog nws txawj xav mas nws twb tas kuv nyob deb deb tab sis mej nyob ze ces kuv tuaj los kuv tsis muaj nyaj mej mus pab ntseg rau na yog. Kuv yeej tuaj kuv txhua yam na mej tuaj ntseg xwb rau qhov tus me nyuam tseem mej tug na, tab sis mas nws tshem tshem nws tsis pub puab tuaj na ces Xyooj Pov tas yog puab tsis tuaj ces Xyooj Pov mam ya nyob hoom tuaj tab sis mas tseb no thaum lub ib hlis ces kab mob nce sab heev na yom. Ces Xyooj Pov txhaj le hu rov qab tuaj tswv xeem tas kom tswv xeem txhob xav cai kom tswv xeem cia tuaj no ces tswv xeem hab npis tus hab tuaj tab sis mas no muab ua tshoob ces tswv xeem puab yeej hu rau tswv xeem nkaus xwb os tab sis mas tswv xeem ho tsis nyob lawm ces txhaj kom mej tuaj. Kuv tsis paub, kuv tsis paub thaum tij Vam Xiam ces tsev txog ces luag tswv ntuj cia li has tas ua, kuv koj cia li mus, zoo kuv xwb na. Lawv wb tag ib daim duab nrog lawv.